D taasd la pʋʋsem, pʋʋsem ka saabo, pʋʋsem ka mak n taaga ne woto tõnd Wẽnde yãmb sẽn wa n tɩ be Burkina Faso neng ning n dɩk tõndo. Salaamu aleykum. B be zaman zẽngã pʋʋsmã ket yaa pʋʋs yãnga. Tõnd be bark kiu pʋga tɩ bala yaa noler kiu pʋga, yaa gos-tɩ-reeg kiu pʋga tɩ Burkina Faso nin-buiidã wʋsg wakat kãngã n be noler pʋga tẽeda taaba tɩ tigim katolika loogr poore d sẽn sõs ne bãmba n na yɩl n bãnge Kirist nin-buiidã noler sẽn yaa soaba. Rũndã tõnd yãka yam n na n paam moẽmã tɩ d sõs neba n bãng moẽem wã noler sẽn yaa soaba, no-kẽnd ning ned fãa sẽn sõm n dɩk n tõoge n dɩ a nolerã yõodem. Saam-biisi, ad sẽn gomda ne yãmb ka tõe n tus n lubya, ka tõe n yik n delle yãmb la kaseta tɩ bũmb fãa gill ya bɛl la vẽela ka ne sõsga yaa direct ning ne nenga 25 37 62 90. Masin dãmbã zĩigi sapẽn-daoã ka zoet nis barga Jonathan Ilboud n paasa Herman tall pidga ka le ka na n tɩ paama d sõsd n taasã. Me pʋʋsmã tɩ tõnd rũnnã tõnd le pabga zũnã wala yʋʋm fãa tɩ d pabga Sheikh Abdul Zũngrãna d karen-saam kẽongã. Sheikh, assalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي رفع السماء فسواها، والصلاة والسلام على خير البرية أدناها وأفصاها، وعلى آله وصحبه ما طلعت شمس وأشرك ضحاها، وبعد. مشاهدي الكرام، أحييكم بتحية عطرة من عند الله، فأقول لكم قاطبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pʋʋs la bal pʋsgo wẽnd la rʋʋga taoor soab yʋʋr yĩnga tõnd tʋmd n taasã fãa gill yʋʋr yĩnga pʋʋsɩ la baraka la d na n yãmb n pẽg naabã Wẽnde d sẽn paam laafɩ n le sɛg taab rũndã n na n gom noler yelle n na yɩlẽ tɩ d fãa na taab n bãnge tɩ b yeelame tɩ wakatg ninga nina sẽn maana ka pʋ-toog ye, a rat n wilgr bilfã bala. Dɩll rũndã tõnd na n goma no-loeer yelle n kẽed ne lislaoongã la d gome d vɩɩmã me yelle tɩ bala kiu wã yaa kiu-kãsengã tɩ yãmb fãa zagsd koɛɛs n taas tõnd wakat la wakat fãa pipi. Tõnd na n sok yãmb, Sek Abdul Amir Zũngrãna, no-loeer yaa bõe lislaoongã pʋgẽ? بسم الله الرحمن الرحيم. Nanda ninga télévision BF1 get pa sẽn be continent africain wã la sẽn be dũni wã n vɩsã na n sã n get tõnd wakat kãnga yaa pʋg-yãnga nin-kẽemã bi-bɩɩga sallem, sallmã me yaa pʋʋsem, yaa lislaoong pʋʋsem tɩ yaa tɩlgr koɛɛg n wa a pʋgẽ la d pʋʋse télévision wã taoor dãmb ne pʋʋrẽ dãmb la tʋʋn-tʋʋmdba la technicien fãa gilli sõngo tõnd tɩ émission na n tõog n yalsã la d pʋʋsd sõsd n taaga mise rik sodre la d bõosd Wẽnnaam tɩ non-loeerã wẽna reega n kõdo wẽna gãnegd zamaana bãane yaa woto bala n na bõsa Wẽnd tɩ d sẽn na n sõs sõsg ninga wã bɩ tall yõ ne tõnda sõsdbã roogã pʋka wã la a leb n nafe neb nins sẽn pẽb la sẽn zãrba yaa sɩda na n kẽ sokrã pʋgẽ mosã loekre m sokame tɩ non-loeer yaa bõe. Non-loeere boona yẽ la a rabim tɩ assawm, sawme هو الإمساك عن الأكل والشراب أو الأكل والشرب من طلوع فجر الثاني إلى غروب الشمس. Non-loeer yaa fo sẽn na n bas rɩɩbo n bas yũubu tõd bee wakato n wat n kolg beegã vẽegre la tɩ wẽne tɩ yʋng sablem wat n sɩng loogre tɩ wĩndg vẽenem sɩng pukri tɩ b tõe n bãng gaar sablga ne gaar pɛɛlga moor sẽn paas rɩɩbu gĩsg sẽn yaa sablga ne gĩsg sẽn yaa pɛɛlga n bak wakat kãnga, wakat kãng la y rɩta la yũ n tõog n gãd mengã n bas rɩɩb la yũub la yɛl wʋsgo n tʋg n tãag wĩndg na wa kɩɩsa bugum zãnga tɩ tõog n dɩ la yũ tɩ sã yetɩ non-loeere yaa fo sẽn gãd f menga moor pʋgẽ sã yetɩ noor loeese loees yaa fo sẽn loe bũmb wa yetɩ loe noorã yaa moor wa tɩ gã noorã n loe la tõe n gomame wa la bũ ning sẽn be be tɩ yaa gũusg mosã yaa fo yõk f meng n bas rɩɩb la yũuba yẽ loogr poore fo na n yõka f mengã n gũus goamã sãnda la f yõk f no-kẽndrã gũus zĩ-sãnda kẽnde bala noor woto wã a yaa rɩɩbã la koomã sore yẽ la f pʋgẽ n yeel koɛɛba tɩ noor loeesã donc wingdame. Noorã loeesa fo yõk f meng n bas rɩɩbã, n bas yũubã, la ka rẽ bal wa, la f gũus f gesgã, gũus f no-goamã, tɩ taoor tɩ no-loeer meng pa taa wĩndgame tɩ lilis la n maan ned sẽn yẽ wubri, a pa kẽed yell sẽn pa paka ye. Ned sã wa tɩ kẽ yell sẽn ka paka, a paamda zu-noobã sẽn pa tẽeda. La tɩ yeelame yõk f zɛlmã wã n bas Wẽnnaam yemsã zĩig bala tɩ yaa nebã yɛl n pak fo, tʋʋg nebã, wɩt nebã, voilà, a pa nom le tɩ zʋgde yaa woto. Bala gũus fo nifrã gesgã, nifrã pa sõm n ges yaare. Fo sã n yõsg n gese ne tudgri, Wẽnnaam yaafda pipi gesgã la yiibã tɩ wa paama zu-noobã. Yãmb mim tɩ tõnd zamaan n ka tõnd be pays laïque n ka rẽ menga lislaam meng kam kõn puuli mi n be yengã na ka nebã taab menge, tõnd meng zakã pʋga, yaa lislaambã zak pʋga me ning teedo pa zems n tõnd lislaoongã meng na kẽndre tɩ teedã menga burkin meng sẽn ka be dĩin pʋgẽ meng sã n yẽ pa sakde. Donc fo sã wa kẽnd wa sor zug n wa tʋg n lik n yẽ yel-kãngã salg n ges pipi gesgã, tõnd nabiyaamã yeelame tɩ النظرة الأولى لك والثانية عليك. Pipi fo sẽn salg n gesa yaa yĩidgu la maneg n kɩl pugl mosã na n maneg n gẽena mosã wakat kãng mosã paam la zu-nooba. Donc non-loɛta sõm n gũsã mengã n yel bãmba fãa, woto la b boond tɩ non-loeere. Na n pʋʋs lame n yeelame tõnd yiib n soab sukr d na n sʋk yãmba wilgame tɩ no-loeerã wakat la wakat fãa tõnd wʋmda kɩb kɩb tɩ b gom tɩ yaa wa tara zãndaado mi tɩ wa zãnd sãn yaa sã tara raad n be tɩ bãmb sãn ka be a ka tõe n na yɩ tɩ zãnd ye. No-loeerã zãndaad yaa bõe? بسم الله الرحمن الرحيم. Sã yetɩ non-loeer zãndaado a yaa yiibu. A pipi yaa fo sẽn na n tall a nia, fo tallda nia tɩ nia sãn ka be Wẽnnaam pa ra tʋʋmda ye. Nia wã me ne moore yaa fo sẽn gom ne f menga n dɩk nia sõng n na n maan bũmb, n tags tags sõngo n gom ne f menga n dat n maan bũmb sẽn wate a koɛɛla woto. Wala yãmb zĩ misã rik sʋdre yãmb tõe n gomda ne a menga Wẽnd sãn gʋd n taas bee sibra n na n yika n kẽng wa bobo, mam y na n yika n kẽng wa maanga maa sẽn wẽnd dẽnda. Yãmb sẽn gom ne meng woto wã boonda yẽ tɩ nia. Maa beoogo yãmb na n bao koabga n tɩ kõ roagda yẽ yaa nia wa. Fo sẽn gom, neda sẽn gom ne a mengã wã, yãmb sẽn gom ne a mengã woto boonda yẽ tɩ nia. Tɩ nia me tũudmã pʋgã yẽ yaa baase, a yaa pilier kẽeng, yaa zẽng rao bedre yɩ zẽng raadã pʋgẽ. Rẽnda fo yõk f mengã n deng n gãan ne nia dẽ tɩ kiuugã yib rall la fo rɩk n dɩk nia wã n gom ne f mengã n yeele Wẽnde fo sãn kõm laafɩ n kõm nebã maanem yaafa, Wẽnd sãn kõm laafɩ la yõ wooko n gũma tɩ m yõora yɩ woko m na n loe noorã rasem 67 maa rasem 60 wã. Yãmb mim tɩ tõnd moẽmda kiuugã watame tɩ yaa 64 wa sẽn tẽ wa tɩ yaa 60. Donc bũmba fãa be Wẽnnaam nugi. Fo rɩkda nia sõnga yetɩ Wẽnd sãn kõs laafɩ la yõ wooko f na n loe noorã a rasem 64 maa rasem 60 kiuugã zãnga n yaool mosã n gãande sã n yik tõd beegã mosã tɩ f ris sugrã yẽ mosã ba kiuugã zãnga yãmb pa rɩk nia, yãmb pa lebg n gom ne menga woto n dɩk nia, Wẽnnaam yaafda sẽn ketã. Bala lislaoongã pʋgẽ fo sã n loe noorã n sõs kom, n sõs ko-yũudu, n bas rɩɩbã ne yũubã n gũus yɛla fãa gill n ka gãan ne nia wã, Wẽnnaam nengã Wẽnnaam pa yaood yel-sõmda ye, fo sõsa kom la ko-yũud zaalem. Donc yaa wala m gom tɩ looga yaa zẽng raoogo yãmb baood n na n bãnga meng zẽng raada yaa bõe. Donc nia wã yaa zẽng pipi zẽng raoogo. N gom ne f menga. N gom ne f menga, voilà, tɩ f na n tʋma tʋʋmdã, voilà. La sẽn yaa tũudmã n na n tʋma lame n kõ yãmb Wẽnde t'a yẽ Wẽnnaam yĩnga, a yaa rogem la sẽn na n tõke a yẽ Wẽnd yĩnga, a yaa kũun la sẽn na n kõ neda a yẽ Wẽnnaam yĩnga, ra kõ la f rɩk kũunã n baood n na n tãase. Bala kũun n be, kũun yaa yi: kũun fo sẽn kõ n tẽed yel rolbã Wẽnnaam nengẽ, la kũun fo sẽn kõ n baood yʋʋr bala la f le tara soaba n tãasde. Sãn ka mam maana zagl woto wa, mam bãnga zagl meng tɩ ka woto non, fo wa n ka kõ neda kũunã ra vɩɩm wa. Kũun yaa fo kõomba Wẽnnaam yarda la f gẽes nonglem fo ne ãdem-bi taagã nonglem. Tõnd nabiyaamã yeelame tɩ تهادوا تحابوا, yãmb sãn kõ taaba paasda ne yãmb taab nonglmã. La yẽ ka wilg tɩ yaa fo sẽn wa ne kũun ninga n kɩta soaba tikr n vɩ wa nina sãn na n tee nina kũune a kõn ki koom. Donc kũuni lislaoongã pʋga wa n tɩ yɩlla non-loeerã sõm n yɩlgame t'a yẽ Wẽnd yĩnga. Nia wã me a dalila yaa bõe? Yaa Omar ibn Khatab n de hadis wa Bukhari pʋgẽ. Tɩ nabiyaamã yeelame, sallallahu alaihi wasallam: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Lislaam tʋʋm buudã fãa a zoeta nia zugu. Fo sãn dɩk nia wã, nia wã poorẽ Wẽnnaam yaoodem yẽ yaa pipi zeng raoogo. A yiib n soab zeng raoogo, الإمساك, yaa fo sẽn na n tõog f menga, tõog f menga n gɩdg f menga, modg f yõorã yam leoogo, عن الأكل والشرب, n modg f yõorã n yɩ rɩɩbo, n yɩ yũubu, وما كان بمعناهما, la zoe n zãag bũmb ning sẽn let rɩɩbo la yũub zĩigẽ. Rẽndame tɩ wa yaa pa-rãnga. Yẽ moor yaa bõe? Fo tõeme n ka rɩ la f pa rɩ koom n yũ ye, la sabab n wa tɩ yaa ka laafɩ yelle tɩ n kẽng wala logtr yiri tɩ b vʋdg wa peem ma piqûre a ne nasaarende ma b ninga wa sérum, ka laafɩ wã yĩnga tɩ piqûrã la sérumã a leta koom la yũub zĩigi, rɩɩb la yũub zĩigi, a tɩgsda ninsaala. Yẽ la yetɩ وما كان بمعناهما. Piqûrã ma sérumã watame n led rɩɩbã ne yũubã zĩigi. Wakat kãng masã fo noorã kaoome la yaa pa-dãng yĩnga. Donc yel bãmba ne a taaba ninsaal sũm n gũusa lame. Donc fo mengã tõog f menga n gũus rɩɩbo, n ka rɩ, n ka yũ, la a gũus fo mengã no-kẽnerã, yẽ me yaa zeng raoog sẽn paasd yiibu. Donc zeng raada yaa yiibu. Koɛ ka be mam na n lebg wa nia wã zug bilfu. Nia wã sõm n yɩ bũmb yaa sõm bɩ sa dãmb boonda soab tɩ positif bɩ nia wã wakat fãa a tõeme yaa wẽngam. Dɩk makre, yãmb wilgame tɩ wa m sãn gom ne m menga tɩ beoog tãmb sãn yiki n na n tɩ ka maang rãmba bat m pa sɩ nemda tɩ põsẽ, wala m na n bao m koabga n tɩ kõm doagda n tõk rogmã yaa nia. La rẽ yĩnga wala mam sãn maana nia tɩ beoog tɩ m sãn yiki na n tɩ kõ wã needg tɩ laa fãa, yẽ me yaa nia bɩ sõng nia bɩ a ka sõm n yɩ woto. Yãmb gomdame moorã. Fasma sõma, yẽ me yaa nia, a yaa nin-yɛnga, yaa zĩig la f rabda fo kẽng na tɩ manega tẽng zãnga, yẽ fãa yaa nia. La bõe ning sẽn be be mosã a tara a tulli, a bee sẽn yaa sõama la a bee sẽn yaa wẽng wa. Wala ned sãn dɩk nia dat n tʋg n foos ned korgma ra n tɩ gɩda ned sor zugu, ma ra n tɩ fãa neda ka nia la yaa fo sẽn gom ne menga buud na n maan yelle la boond tɩ nia. La sẽn dat ka wã yaa sẽn yaa sõmma la tõnd sẽn datã. La sã n yaa wẽng me, a sõmma soab sẽn dɩk n paam yel-sõm ninga wã, wẽnga sõm me na n paama rol kãng buud. N kelga y moora wʋsgo masã tõnd na n wa yaa no-loer ki wuu tɩ tõnd dat n sʋk n bãngd sẽn dat n bãnge la nebã bãngame tɩ telefon d na n wa pakame. Bala sõs kãngã maana n na yɩle tɩ yãmba get tõnd la kelga tõnd y tõe n boole n sʋk sʋkre. D be no-loer kiu pʋga, d miime tɩ ninsaal buudã fãa gilli yɛl n be n pʋgd ninsaalbã sũ-kiiri wã. Yãmb ning peelsa wã zugu, mam dat n yãmb peelsa la ka wotone sũ-kiiri yõ beedo lislaoongã geta la wãn wãna yaa dẽ yĩnga yaa yɛl sẽn tar tɩɩm bɩ mam n nong n tɩ yɩd yaa yãmb na n dɩk wala wilg tõnd sũ-kiir sẽn yaa bũmb ninga n yõ beed sẽn yaa bũmb ninga la y tog tõndo a sãn tara tɩɩm ne a ka tar tɩɩm. بسم الله الرحمن الرحيم. Yãmb wa ne sogsga yiib tɩ ya wala yaa sok yɛnga sẽn weel wila yiibu. A pipi wa yaa sũ-kiiri yõ meng yee wa seka émission. Sũ-kiirã yẽ yeoto. Bala tõnd zaman ning tõnd sẽn be wã, yõ meng émission kãngã sõm n wʋsgame yaa sɩ tɩ tõnd baraado rãmba taaba tõnd sõsa sõasga, télé rãmba taaba sõsa sõasga la a rata yɩlongo. Bala ninsaala a yaa ned sẽn yĩmdi. Yãmb sãn gese zamaana bãag sẽn yaa yẽgre rũnnã n da tɩpgo, a yaa bã-kãnga sũ-kiirã. Fo bee ne sẽn tũud n taaga, fo tara f roagda tɩ Wẽnnaam wa maane t'a paam wa tʋʋma ma Wẽnnaam loka la bũmb buud nebã fãa sẽn date la a pa lok fo ye tɩ fo pa na n pẽneg nedã la f pʋʋs Wẽnnaam barka. Fo sẽn da mi neda t'a paama yaa fo n paam wa. Mosã yeela kibare tɩ kʋɩlg paoongo a yaa yẽbga paoongo, la yaa fo sẽn kẽng kʋɩlgẽ wa bɩ ka woto. Yẽbga sã n pa weegẽ yaa, a sãn yi koome, yẽbg me n bee weegẽ wa n be tɩɩsã tẽngr wã. Koelgã sã n tar zĩm yaa tɩ yẽbga lebg ned tɩ kuilg n paam zĩm yi n tog n be weoogẽ wã yaa a ka na n ki weoogẽ wã. La sã n maan sugr lebg n pa koomã pʋgẽ tɩ zĩmã wa n paam yẽ be n sã yaag noorã menga ka baooda rig namsg. A yella malga. Zĩis ninga sãn lagla wata n kẽ noorẽ wã t'a veel bala tɩ yaa Wẽnd n delga wa bɩ ka woto. Kuilg paoongã yaa yẽbg paoongã yaa yẽbgã sẽn wa koom wã. Fo sã n zoe n zãag yẽbga ne a zĩmã kom n kugd yẽbga weoogẽ wã yaa moon la d sẽn kõ wã rat n wilgame fo sãn tar roagda, fo tara mitinga, fo tara tũud n taaga tɩ Wẽnnaam wa loaka lokr buudã fãa nebã sẽn dat tɩ Wẽnd loke la a pa lok fo ye pẽnega soaba t'a soaba sẽn paama fo sãn ka maana paoongã sũ-kiiri a sẽn paama ba t'a pa rata paoongã sãn kẽng taoore na n nafa fo la fo sãn targmã yetɩ wala mam ne yãmba mam mi yãmba tɩ makr buudu tɩ kaoose tɩ Wẽnnaam wa maana naam tɩ yãmb wa paam mobili tɩ mam ket n tabd wa weefo yaa makr la d sẽn kõtã tɩ mam saad n gomda mise sudr wa ges wɛ fo n da be ka mam wã tõnd fãa na t'a waoogdga ka ne gom sãma bɩ ka woto ay n na n yɛɛla ka wɛ ay tõnd fãa mi yɛla võore mi yeta nebã wakat la wakat fãa mi yẽ ned paoongẽ yaa d me a yella võorã yaa sũ-ki goama nebã fãa sẽn kẽ tẽmsã pʋsẽ wã n kẽ tãn-bogdẽ wã bɩ ka woto ya ligda la b baood wa ya sɩd bɩ zɩrɩ fo sã n mi yella võore a zagl paoongã võore la fo me yaool n data paoongã tɩ maan võn-kãng fo me paam wa gom bãmba ne a taab sã n tɩ kẽ fo zoa wa bɩ mitinga bɩ roagda tobrẽ ned ning sẽn loka fo neda n ka lok fo wã a sã n wʋm gom bãmb zĩisã tã a sẽn da na n maan fo neerã a basdame tɩ paa paoosã pʋgẽ bala ka faar wa n ka ba bũmb tɩ pʋɩta tɩ yaa tɩla tɩ pʋɩ yãk n kõ fa yaa pa tɩla t'a kõ fo wa la fo sã n saar yaa a zagl wa mise sudre am yẽ la ninda. Tõnd yaa waoogdg wa tõnd nif. Yẽ pa tar yõode la fo sã n mi salg n tʋg n yeele a mam da mi ned wa a yella manega mam menga sũurã reeg n noom woto yaa sɩ tõnd zamaana tõnd sẽn be zamaan ninga wã tõnd ka wɛ n taasd ned nag yãang rɩk pʋgẽ ye n dog ye. A fabam. Tõnd ned nag yãang n fabã yẽla nebã wɛ n loms n togsd. Sã n yetɩ a zagl yamsem n le koome nebã togsdame la a zagl paama yasem gilg n suɛ korgẽ wã nebã pa togsd ye bala sẽn le koomã na n boogame naafa me sẽn fabã fa na yee nafa soabe yel bãmba ne a taaba a yaa sũ-kiir bãase donc yaa bãas n be ãdem-biisã yãadã pʋgẽ t'a rata tɩ pa Burkina Faso ka bala kugr sã n yi zugẽ watẽ ned fãa pĩida zugu tõnd sẽn nong tẽng la nong taaba rẽnda nek taaba tɩ d yɩ yel-kãngã ne a taaba tɩ sũ-kiir pa tar nafa ne a soaba a pa tar nafa ne fo sẽn maanda soaba fo ka tõe tɩ fo sẽn maanda soab sũ-kiirã a paoongã sɛ ye fo na n yee mongã sẽn meng kũun wʋsgo kelgmã n na n dɩka makre mam da mii nebã n na n goma momdi bala dĩin tõnd lis laoongã zabdame tɩ b ra ning ned yẽnde mam da mi zoen-dãmbã yɩ n tũud taaba mam sẽn gomda yaa sẽn ta yʋʋm piig la zaka bala m tẽrame tɩ yaa 2011 ka ta yʋʋm piig la ye t'a wa zĩig tɩ tõnd sõs ne yʋngo a tũud n taas wa tɩ tõnd zĩig sõsda mam dɩk telefon n lebg n wa zĩigdẽ t'a a gom mam lebgd n wa na n zĩnda la a sẽn gom me tũud n taaga ye n me a tũud n taagame Wẽnd sẽn sɩd loaka tɩ lokrã yaa lokr sɩd-sɩd a rɩka sore paoongã rɩka sore a sẽn wat ne moon ninga wã mam pa na n yis moorã ka ye moorã ka sõma ye mit fo sã n saagd n la tɩ ned paam yell yaa t'a fu-tɛɛsã sɛ fo zug yaa fo ning zug tɩ a fu-tɛɛsã yaa tɩ mam sok n ges maana fo la yet'a loogã nindaarẽ n ning yẽ poussière n zẽka nug n pʋʋs yẽnda tɩ mam yeela bõe yɛs la a maan fo la yetɩ nindaarẽ yẽ t'a zĩigẽ n na n pʋʋs ned zulukri 11 heures sasa yaa makr la d sẽn kõtã tɩ yẽ tũud n tasa bãmb n da zĩ ne taab n sõsdã zoen-dãmbã yik n na n pʋʋsa tɩ yẽ yetɩ fo ka tɩ wa pʋʋs maam la tɩ fo n yetɩ paama ligdi t'a zẽka nugã n pʋʋs yẽ ka wa pʋʋs yẽ la m yeele maneg fo nengã fo rẽnda meng rata ko-rɩ zugu bõe yĩnga Wẽnd sã n waoog neda wa ad kãsem nin-woog sulg n pʋʋs nin-koɛɛg pa booda woglem. Nin-woog sulg n pʋʋs nin-koɛɛga ka waoogda. Ka boogda woglmã ye paasra ra sãnd bala Wẽnd sã n waoog nedbã yaa bi-roaka nina mi n bee ka wa tõnd tẽngã naab n kẽnda yaa a tõe n tara roagd n ket n vɩ wa bɩ ka woto yãmb radio wã télévision wã directeur yaa bɩ ka woto neb tõe n bee ka n kẽema wa a tara tõe n tara ba bɩ masẽn ket n vɩ wa la bõe yĩng tɩ b basa ba wa ne ma wã tɩ wa BFM directeur yaa b sẽn dog tɩ yɩɩda wa bɩ ka woto ned na maan bɩ sũ-kiiri yaa sẽn yaa ned bii bɩ yaa ned yao bɩ yaa ned kẽema la fo f maan sũ-kiirã wa la sã fo meng bi-roaka sã maan sũ-kiir sɩda. Donc wilgdame n woto yaa bãas n be sũwã pʋgẽ. Fo sã n yẽ ned kũuni maan kũunã wẽnd sẽn kẽ wã nonglem tɩ me neda yaa fo sã n yẽ tɩ nebã na n waooga zãma sok yaa naag n waooga la f gom-gom sõma tɩ kẽeda tʋbr wã n gese neda na n maana fo wãna rik zʋg-kãng yʋʋmde la fo kõ mam répondre a sãn dɩk yella kiuugã nin poore a wa yeelame t'a ra Toyota bil n kõ yẽnda yẽ sẽn kẽnd min pʋʋsd dimanche la ninsaalg n tʋg n zĩnda zĩig ning mi tɩ sãn gome na n taam wã bala nebã wʋsg sã yaa sẽn ka sõma pa taasde la neerã pa taasde la yaa wẽngã bʋ n taasdame la yõ wã ned wã n tɩ zĩnd zĩig n yeta zĩnda kafe zĩig n pẽga la yetɩ yẽ pʋʋsd Wẽnnaam barka Wẽnnaam sẽn loka zagla t'a paam mobile ges yẽ sãn tar yell yaa wa pʋg pʋʋsem t'a wa wʋk yẽ nebã yaooga yẽ wa gom kãng sẽn kẽ tʋbrẽ wã raara semaine ning sẽn wata wã a ra Toyota bil n kõ yẽnda. Rũndã mam gom ne yãmba wẽnd la m kaseto neda paka tʋʋm zĩiga kenkellri tʋʋm zĩiga la a ra parcelle n kõ me doe sãmbr sal n kõ tʋʋl n taaga yaa bõe wã ne wã yaa bõe yĩng t'a ka sɩng n maan yaool n maane yaa fo sẽn dat maanda paoongã beema mosã yeelame tɩ sũur sã n wʋm wɩdga a zagsda bɛɛla. Donc Wẽnd sã n maan ned neere bɩ saka neerã moonego nina meng sã n get neda tɩ Wẽnnaam loaka a yãmba la saag wẽ tɩ yẽ mengã paam laafɩ saagã tẽngre paoong ning fo sẽn maan beemã a sã n sɛ ka na n wa fo paoosẽ ye fo ka fa rɩkd ye fo na n maana neda beemã maanegẽ ra maan sũ-kiir ye sak Wẽnnaam sẽn korre tɩ yɛla fãa zoeta Wẽnnaam pʋlonga la a korg zugu. Donc sũ-kiir me a tara tɩb-tɩɩm a tɩb-tɩɩm yaa fo modg f yõorã n kẽng ne a neer pʋgẽ bala bõe yĩnga sũ-kiir tõeme n wa tɩ kɩt tɩ ned meng kãadmã zakã pʋga a wa tʋg n long kam meng tɩ fo wa tɩ ki hal tɩ zakã yõneg n welge sũ-kiirã sababu mam sẽn gom ne yãmba yibe kãngã wã mam nintãm yiime mam sẽn kelg radio ye pʋgẽ m yet tɩ tõnd province yembre tõe tɩ yãmb me kelgame pag n maana pʋg to bi Wẽnnaam maaname tɩ pagã tõnd kelgrã pʋgẽ yaa wa pagã rogmã pa maneg yaa wa pʋg to ye bon m wʋma gomda wotone tõnd paama zʋgna liisã yembr n soke la soaba wilg tɩ non yõ soaba rogda wa kũm-pugli la yõ soaba neng wã n wa wa sɩng kom-dibli rogem t'a rɩk bi-ribla yʋʋmã tãabã n koɛɛ n tɩ ning bul kɩdg pʋga yibe kãngã radio pʋga sẽn gomda wʋsg fãa kelga yibeoogã bɩ ka woto la makr buud yaa bõe n wẽneg tɩ bii ning fo sẽn kʋ wã yaa fo pʋg to wa biigã ka na n yɩ fo zãad beoogo ka fo sẽn dog n zãad fo sõor wao ned pʋg to biisẽ wã n zãad n yɩr yẽ mengã sẽn dɩk pʋgẽ namse n dog n wub la a yẽsme nams la a zoe n kõ raad la a bao tɩb-tɩɩm bãmba pʋg yãanse tɩ Wẽnnaam sõnga n zã biigã t'a wa yẽege ned bii tõe n wa zãag fo n yɩɩd fo meng bi-roaka sɩd bɩ zĩri mam gom ne yãmb lɛɛr kãngã wã tẽngã tara opérateur économique ka na n pʋda soab yʋʋre Wẽnd la kaseto pʋg taar yaa sũ-kiiri tɩ neda ma ki tɩ b rɩk yẽ na n kõ a mabita wubi kelgem sõma tɩ mabila wa rɩk yẽ n dɩk n tʋg n kẽ weegã n sẽb yẽnda naag tɩɩga a sẽn sẽba n naag tɩɩga woto wã a dɩk bũn-yoolmã sã n yẽd yẽnda noorã yã mam sẽn gomda tɩ m zugãnda kẽnda n dɩk n yẽd noorã moasã wã la a bas n kuil ne zaab noore wĩndig sẽn kiisa bugum vẽten-beoogã yibee pĩnda la rũm kɩɩm wa n loogdẽ wã mim tɩ wetã pʋga sã n yik yibeoogo min daaga ninsã wãbnemba a lebg n wa tɩ sẽn na n pẽba neb nins sẽn tõe n pẽ bʋ-pẽ nag-yãasã la rũm kɩɩm wa n tʋg n yẽ tɩ yẽ biigã a sẽba a nusã n dɩk bʋ-yoor n tõe ne wã na yel t'a ra yãb tɩ yi wa tʋlmã yaa wa kell n wa pa be n wa ki wa la pagã mengã yẽ mabila meng lebg n be yire n sõngd n gẽesd yẽnda tɩ rũm kɩɩmã taa n loke bala a bãnga a biig yẽnda ba wã n tall yẽnda n kuli zakẽ yet tɩ tɩ yãmb tɩ b ra sẽba la yãmb da kõora yaa la b ra sẽba la tɩ-sɛɛga la b rɩka bũn-yoor n da sõe noorã tɩ yẽ mabila zõond n kelme mim tɩ pabga yell wa a zõond n kelmame tɩ ges wã ãna n maan n biiga tɩ a yaool n min tɩ a yẽnda n maan yella la rũnd kãngã mam sẽn gom ne yãmbã bɩ sʋdre ned ninga nus a mabila sẽn da gãda nug n sẽba a kẽnga mak neda kẽnga ne a mabila mak noorã tãaba a pipi kẽnda wa n yeela maam t'a sẽn na n kẽng mak raarẽ wa a yãbame n ka tõog yĩn pʋʋs yẽ wa a goame nugã sẽn rigda a tagsame wa a sẽn maan yẽ a sẽn maan yẽ yãadmẽ wã a tagsame sẽn ka lebsa wẽng n lebsa neerã namsa lame t'a tags dẽnda nebã tagsa yaa koɛɛga yaa rẽ kɩ tɩ maan taab sũ-kiiri pag ra maana pʋg to bɩ sũ-kiiri tɩ fo ka mi. Fo zãad fo yõor woglem poore, pag ninga bee ka pʋg-yãng ning bee waoogdg ka bɩ ka woto. Mam tara ma waoogdg ma yaa mam pʋg-yãanga n tar yʋʋm 14 la a wa rãnna ka maam ye yaa pʋg-yãngã bii. Pʋg-yãngã kam taa yopoe. Pʋg-yãngã sã n yeta meeg n tara weeg n tara a bũmb yɩ kʋra a kamba yopoe fãa mam me naaga soka n zoet n gɛɛdẽ n dat n bao tɩp n kõ pʋg-yãngã la pʋg-yãngã ka tol n dɩk pʋg me wa yiisem wa n tãaga sẽn be ning ninga rũnnã wã ka tɩ ya tɩ yaa fo sẽn dog bala n na n zã fo ye. Donc sũ-kiiri a ka tar yõod dũni ka a pa tar yõodo bɩ daar sẽn yaa laasd daara ye la a tɩp tɩɩm yaa fo kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõng fo n gũ fo wakat fãa fo n na n pʋʋs wẽn pʋʋsg pʋgã fãa bõ Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zãag fo ne sũ-kiiri. Yiib soaba, fo sã n yã ned Wẽnd sẽn maan neemã minis tũus noorã ne n pʋʋsd Wẽnd bark ne Wẽnd sẽn maana zagr neerã la a modgde n yẽta soaba n laad pʋ-peelem laabo. Bala sũ-kiir kõ a pʋɩ kõbga yi gas rãmbã pʋgẽ alhasadu wa alhiqd. Hasada yaa tõnd n boond tɩ sũ-ki vẽenega. Tʋlg n vẽna tɩ mi. Nebã fãa mi fo mim t'a zagl sẽn kẽnna pa rat foo ye yẽ soaba gũusga yaa nana la hɩkdmã sã yẽ yaa sũ-kiir sẽn solge. La ra ne fo. La sẽn solgame fo yamã sã n vɩ fo mim t'a zoagl laada ne foo kae a pʋgẽ wã pa laade. Bala laar wa t'a kõbga yi kelgem sõma laar pʋɩ kõbga yi ãdem-biig sũurã sã n la t'a noorã yaoola na n la ne ãdem-biig noorã sãn la tɩ sũurã pa la pa laada yembre m sẽn gese ned pa yembre nenga weegame sũurã gãdame. Bala sũurã sẽn gãda nenga ka bas zãnga ye yaa hekde a soaba foros na n laam bala n wĩnga yẽna yɩng balka ye sũurẽ wã ratame tɩ saag wẽ fo t'a paam laafɩ yẽ yaa hekde sũ-ki soalgdga yẽ soaba bãngrã sãn ka Wẽnd n sõng fo yɩl n ka kẽ a boka pʋgã yaa toog la a yiibã fãa gill pa tar yõode. Sũ-kiir sẽn tar yõodo bõne tɩ ɣɩbta al-ɣɩbta huwa yẽ yaa bõe ɣɩbta yaa fo sẽn na n tẽeda t'a zagl sẽn paam wẽn-tɛɛ tɩ mam na kẽnd ne wɛd-yaaga Wẽnna maana sẽn paam barka la Wẽnna kõ maamã zagl dẽnda buudu a zagl sẽn paam arzɛkã n pa rɩk arzɛkã n sõo ãdem-biisã n ka rɩk arzɛkã n sõo nimbãan dãmba pa sõo kɩɩbse pa sõo pʋg-kõapã. Wẽnde fo sãn kõ maam ligd woto buudu maa sẽn yɩɩd woto mam me na n maan tɩ Wẽnda zagl dẽnda la maana zagl paoongã barka ba tɩ m sãn na ka rɩ a nug bũmbu yẽ yaa sũ-kiir sẽn yaa sõama Wẽnna yiisda pʋgẽ n baasdmã sã koɛɛga yaa yãmb sẽn sok wala yõ-beeda yõ-beed yaa yẽ yaa ned sẽn paame la pa mi t'a paamame. Kɩt n datẽ. Yãmb sã yẽ ned ra kãagr sẽn paam ligd bɩ yaa baood sẽn bao n paame la a ket n yãbd n gilgde n wãbd mu-koɛɛmã bɩ ka woto a sã yẽ ned sẽn tẽ sõng fãa ned sẽn pa sõ maa pʋg-kõore maa kɩɩb sẽn wa n zĩnd fãa rẽ ne reng n yãbe rasmã noorã raasã pa sõama ye tõnd vɩɩmã ka nana ye bɩ ka woto n na yɩl n tɩ ned ning sẽn zĩ ne foo wã a ra ninga yam n ne bõosg ne foo ye bɩ ka woto yẽ yaa yõ-beedo fo sẽn paam dũnna fo sãn paam kobs nu fo rat n lame tɩ taa n tusre fo sãn paam tusr ka nin-wĩnga kõom la fo yeel tɩ sãn da taa n tusa yi bɩ ka woto n bas fo nengẽ wã fo Wẽnd sẽn kõ fo tusa yiimã n long n get ne ning sẽn paama tusa nu wã n ka n le gẽesd fo tusa yiimã n pa ne ye yẽ yaa yõ-beedo fo sẽn paam fãa pa sekd foo ye fo sẽn paam fãa fo pa ne ye fo ka tõe n naf f meng wakat kãnga fo ka tõe n naf neda ligdã me fo na n yaool n kiime la f basa ka fo kõaba na n weelame moasã fo basa dũni poor zuka arzɛk yõoda fo sẽn tɩ yãk n yãb pʋg-kõore n yãb nimbãan neda yãk n sõng bãada yãk n sõng nin-kẽema yãk n sõng pʋg-yãanga bɩ ka woto yãk n maan neere a yõoda pa yɩɩd dẽ wa arzɛk yõoda yaa fo sẽn tɩ yãk n kõ ned t'a rɩ a tõnd n yẽt rakãaba ned sãn yẽt rakãag tɩ yaa o rakãara zagl yaa woto maan zẽn-dãmb mi zĩig maa neb zĩig pẽgd dakãara yaa ba bãmb pa tara yãmb pa tɩ yẽ rakãagr sẽn wẽnd nebã sẽn gomda soab yella t'a zĩig gomda rakãag taa yell wa bala yẽ me tarame wa a da kãaglem yõoda yaa neb n be be n dat fo ligdã n dɩ la fo ra kãaglem tar yõodo n baasd mosã zĩ-kãnga kelgã misi sodre yãmb zĩ wã Wẽnnaam sãn lok Wẽnna paas y lokrã lagm barka wa Wẽnnaam sãn paas yãmb lokre tɩ yãmb t'a zĩigẽ n minim n yols n nebã tɩ yaa patron sodr waame n leb n fãa patron sodr waame ba yãmb t'a tigsg zĩigẽ ba goeel sã n sɛ tɩ yaa kõ patron wã zĩiga ada yaa yãmb ra kãagr sẽn nafd yaa la a t'a zĩig tɩ nebã baood goeel sõng n na n kõ ka rɩ ba fo pʋgã sã n wõog n t'a ba rika bɩ ka woto fo kẽnd n sesdẽ fo tata zĩigba tɩ yaa patron wã la sẽn kẽeda nebã zĩig wa pa wʋme ned ning n na n bao goeel meng n kõ fo ka be. Nabiyaamã yeelame tɩ خير الناس أنفعهم للناس. Nebã sẽn yɩɩd sõmblem yaa sẽn nafdb nebã n yɩɩd sõmblem. D kota Wẽnde wẽna zãag ne yõ beedo wẽna maan d sogl sõngo. Sãn-bisd ket n pʋʋra taab n yeelame tɩ rũnã tõnd sõsda ne Sheikh Abdamir Zũngrãna sẽn kẽed ne no-loeera woto wã tɩ yaa wat n tog sõsga sɩngrẽ wã nin sẽn maan na ka pʋ-toogo wa rata wilgd bilf bala masã sẽm na n sʋk yãmb bũmb ninga roagd kɩɩsgo fo sãn tar f ba tar f ma n wa n kɩɩsda woto bala. Zu-loeesã tɩ n yaa wala yɛɛne. أيوه، بسم الله الرحمن الرحيم. Roagd kɩɩsgo maa roagdbã yiib kɩɩsgo wakat ning tõe tɩ yaa yembe maa yaa yiibã fãa gill n be a yiibã fãa gill kɩɩsg pa neere a yembr me kɩɩsg pa neere a pʋsẽ yaa zu-beed tagemse wẽnna maand gõodo mikame tɩ fo sã n tara f ba nebã kelgd sõma la d gesd sõma mas tara f ma tɩ b yiibã fãa ket n be vɩɩm pʋgẽ ma b yiibã yembrã n ket n be vɩɩm pʋgẽ pĩnd n bao b yiibã bark la b doose tɩ b ket n be dũniyã tɩ b sã n wa ki tɩ b yik n baood yel-bɛd n na n maane bɩ ka woto ka tõe n yeta pa yõode bala nina nebã tagsg pa ye la tõnd gomdã sẽn be gafẽ a yõoda pa ye wao ye bala barka nin-kẽem bɩ pʋgẽ yãnga fo tʋg n kõ bũmbu koabg bɩ kobsi tɩ a reegenda goore tɩ yetɩ n biiga wẽna maan f barka wẽna zãag ne yõ koeere wẽna maan fo me sẽn doog barka wẽna kɩt tɩ kambã wa zã fo tɩ yɩɩd fo sẽn zãad maama watam wa doa yaa a yita wa sobgo la a sãn kol ãdem-biiga wẽnd sãn sake nebã fãa sẽn kẽnd zĩig ning n salsdẽ wã b sãn lobg fo yĩng tɩ fo toom kalg noorã tãn tiims be wẽnd sãn sak fãa ba-karsã sãn yaage d pa lʋɩ doaagã kokrs lame tɩ d pa lʋɩ bũmb me ka be saaga tẽngr sẽn yaa doa sẽn yõkd pipi n ta fo ba ne ma doa ye n keta yaa paasg ka ye ba wã ne ma doaaga ãdem-biig zugu yã yẽgr n yɩɩd sẽn ket dũni wã poor zugu ne ãdem-biiga yãmb pa yãnde la sãn mikame tɩ f do sõma wã sãn nafd fo la paasd fo barka bɩ bãng t'a wẽngame a tara bũmb sẽn namsd fo wa wingdame tɩ b soka Abdullah ibn Abbas yaa nabiyaam sahab kẽenga bõe la tʋʋm sẽn wa n tɩ paood n yɩɩda tɩ b yeta zagla sẽn maan woto a yaa n paoodame la namsa a roagd bɩ a roagd be yi la yet fo meng sãn yaas f ba taoore masma taoore n dɩk wa fuugu n gãd fuugã n fugs woto fo yãmb sẽn gãd fuugã n fugsa tɩ poussière kẽ maa wubsgã kẽ fo ba wa bɩ f ma wã a yaa wala fo sẽn nams f ba wa ne f ma wã man ka fo kos b yaafa bõe yĩng tɩ fo ka tõe n targ n tʋg n fugsi yaas f ba bɩ f ma taoor n na n fugs tɩ wubsgã kẽba n mi tɩ sãn get n yaa wa sẽn paoode yaa rɩ tɩ qur'ana yet Wẽnd yeela tõnd qur'ana pʋga ولا تقل لهما أف وقل لهما قولا معروفا. Ra wa tʋg n yeel ba bɩ f ma uf yaa tõnd moon pʋgẽ ba bɩ masã mi n boole wa bii ning n tʋmd tɩ mam rãmb menga wa m baaba rãmb menga wa mam yaa n yɛɛbe bɩ ka woto wa fo n yeela yaa moẽndr soos wa sãn get tɩ yaa wa paoodame la Wẽnd yeela tõnd qur'ana pʋgẽ ra wa yeel yẽ meng ye sãn tʋms zĩiga ba fo sẽn yɛ to-to fãa modg n kẽng n tʋm-tʋmdmã la ra wa yaa yet maa nina sõeese fãa yaa yɛl tõnd sẽn yãte bala fo sãn yaa zãma taoor soaba nebã wata ne zu-loeesã wakat fãa yaa to tɩ tõnd n be Burkina n ka be voyage maan kiuugã yiib n tong taaba ned ka wa ne a kamb bɩ a bii zu-loɛɛga n baood yẽ ne a kambã zu-loɛɛ welgre bɩ ka woto n pa yɩ dasem piig pʋgẽ menga ned wa ne a bii tõnd zakẽ wã yẽ sẽn tʋma zĩiga t'a a yal sẽn sõees yẽ woto bɩ ribd sẽn pa yɩɩd yʋʋm piig la a nin-kẽed yʋʋm piig la a wa n kẽng tũusem tɩ n pak pɔgɔ t'a woto n lebg n pag bal kirim n wing t'a sũurã yika ne a ba wa ba wa sẽn gesã n yik n babs maam fo sãn kãam me yaa fo ne f meng la t'a wata n yetɩ mam wilg no-kẽnd ning sẽn na n tʋme tɩ yẽ sũurã maa t'a ra wa kãaba biiga tɩ mam bõos b sugri la m deeg b biigã nimero n boond na ka pasde tɩ mam soka sẽn sõsde tɩ mam yi ne yʋnga n babs n tɩ mik t'a zĩna tũud n taas yũute mam n taoor tɩ yaa seka mi zũngrã la tɩ b yik n pʋʋs maam tɩ mam yeele yã soaba la mam wa n data e tona la m wã tɩ mam sagla mobilẽ wã tõnd n ta zakẽ wã tɩ mam sõs ne a wã la m yeele baaba maanda bõe t'a tʋm fo tɩ fo sõeesa la lebg n wẽ pɔg t'a woto la yetɩ aya tɩ depuis wã depuis beegã sẽn vẽega yaa mi kẽnka yẽ ra yɛɛme tɩ mam maag ming n sõs ne yaa wala m gom tɩ loogã nina sẽn maanda yaa pa yẽ saglga. Wala nina bas bɛɛmã sã n sagenda wakat fãa, a sãn ka mi n paam nin-tɩlg yɩnga tɩ m mi n sagl n paase, sãn ka wẽnd n data sõngre wa tɩ yaa wa kisg bi-beem n be ned kõn dog biig la a kis wa n dog fo tɩ b bes ma wã pʋgẽ n da ordonnance rãmb tɩ la a sõng f ma wã tɩ ma wã me sõng fo tɩp tɩp tɩpe tɩ ma wã nams ne fo ba wã nams ne fo wa tõog n dom tɩ kõaba n dog tɩ kõaba yaa lem lem tɩ b tar ne fo tɩp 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 tɩ fo wa lebg neda n wa maanda beem n na n dɩk bõe b sãn da rat fo wẽnga fo yãadmã wã maa pʋgã wakat b kõn sãra fo be. Donc d na n profita yãmb écran wã n bõos jeunesse rũnnã wã ned ning sẽn datame t'a arrivé wã ne laafɩ la barka bɩ a gesa bala a maan yẽ la a nand f roagda fo tara pisi modg n dat tɩ nu bɩ yiib tas ba wa ne f ma wã nugu fo tara tuuri minsala wakat ning n tẽeg f ba bɩ f ma n yeel sẽn ket n be vɩɩm pʋgẽ n tɩ kõb tɩ m maan f doaaga fo sã wa ka tar bũmb sẽn na n kõs ba wa ne f ma wã me bɩ f mi n salg n tʋg n kaaga rogem yam loeego la f yeela tɩ b bõsda doaaga yaa sɩd tɩ m maanname la fo meng yaag f noorã tɩ maanam doaaga ning m zelemna paasda rogem yĩn sidg pãnga tɩ b paase doaaga pãnga. Tõnd sẽn gom ne yãmb woto wã misa sʋre rasãmb n be waoogd ka na tẽngã ka bɩ bobo tɩ b ba rãmbã be village rãmbã wã n tõe n maan kiuugã yi yʋʋmde bɩ ka woto kiuugã yiibã meng d basrẽ bala nina occupation tẽ n yaa wʋsgo la yʋʋm tõre kui piig la a yi yʋʋmã tã yaa yɛla d yẽ tõnd zagsã pʋse neb sẽn wat ne yʋʋmã tã n pa lik n gesa ba bɩ a ma sẽn be village wã ye kilo koabg zĩigẽ kilo 50 zĩigẽ a ka tõnd bũmb tɩ b kõ a ba wã a pa sokda sẽn n paẽ a pa tõnd bũmb tɩ b kõ a ma wã la yẽ meng ka tar nina meng ka tar bũmb n na n kõ a ba wã bɩ a ma wã la a pa na n lik n gesa ye kelgem tɩ m na n baasa gomde sẽn sidgd yĩns bilfu tõnd lislaoongã pʋg tara bãngda yẽ sẽn boond tɩ Imam Zamakhsari. Imam Zamakhsari sẽn wa yaa bi-kɩdg luiila a yõke n sẽbg luiila karg wẽere n sẽbg luiila karg wẽerã n deem ne n bas tɩ luiila yɩkdẽ t'a takd wẽerã nebã kelg gomda sõma n takd wẽerã t'a ma wã yeela Imam Zamakhsari rɩta yaa zoen bii sẽn na ka yɩɩd yʋʋmã wa n kẽed yʋʋm piiga yãmb mim tɩ bii sãn ta yʋʋmã wa n kẽed piiga sõr wʋsgo yaa to t'a yĩm yelle tɩ ma wã yeela yaa Zamakhsari gũus yaa tɩ luiila kara ra wa kɔ tɩ yaa bõn-vɩɩlg biiga yẽ me tara yõor n vʋʋsde gũus la ra wa tak luiila kara ne wĩirã yaa gĩsgã tɩ wa kɔ luiila kara wa kɔ ye tɩ yẽ me tara yõor n vʋʋsdẽ põn yãngã sẽn gom ne a biiga la yaa dĩinã bãng kẽng soab koe tɩ kelg ne yãad goama pʋgd luiila n gãda bõna gĩsgã luiila yɩkde tɩ yẽ tũude la luiila wa n yɩka masã tɩ gĩsgã fãa yẽ nugẽ wã tɩ yẽ zoe n pʋga tɩ luiila tɩ kẽ tãng bʋkẽ luiila sẽn tɩ kẽ tãngã bʋkẽ wã a solgame yẽ sẽn ta wa yaa wĩirã ket n be yɩng da tɩ gĩsgã paa yɩng wã tɩ Imam Zamakhsari t'a n gãd wĩirã n na n tak luiila masã põn yãng sẽn da goma la sẽn wat masã la yẽ sẽn tak masã wã ne pãng n na n yis luiilã luiila karg sɩd kao t'a ma yẽ sẽn tar luiila n kuil zakã la a ma yɛɛla yaa mam yeela fo pĩnd n gõs tɩ luiila karg ra koɛ fo sẽn yõka n namsd woto wa yaa tɩ yaool yaa yõor n vʋʋsdẽ ad yẽ me tara ma n kũmda nimbãaneg wa mam kũm fo nimbãanega Imam Zamakhsari yem t'a ma sãn n gom wata la a lebg n yeel yaa fo me karg sã wa kao buudu a ka kãabã menga yeelame fo me karg sã wa kao buudu mi t'a ka kẽng ne kãabg direct la fo me karg sã wa pogle maa a kao zĩ-kãnga na bãng tɩ yõor zabdame mora yeelame tɩ yẽ sẽn wa n lebg zamaana mo-kẽenga tɩ nebã fãa gill waoogdẽ la yẽ zombã bõanga yãmb mim tɩ kʋdem wẽndẽ wã yaa bões la wed-moose la yʋgmã la b zao yẽ zombã bõang n na n kẽng zamaan zĩng tɩ tẽng rãmb fãa karg n gũbge n gũud yẽ tɩ b yet tɩ b gũuda Imam Zamakhsari yẽ sẽn kolg n na tɩ bõangã yẽ long woto n yik n na n gãng longa tɩ bãngda zaoe Imam Zamakhsari zõ bõanga la bõangã sẽn salgmã sẽn lebg n lʋɩ longã pʋga n boog yẽnda roogr la b ra rɩk n palg tɩ nebã tabd be n longde ro-kãng masã n paam Imam Zamakhsari goaba kar-koɛɛngã tɩ kɔ wa luiila kargã sẽn da kɔ to-to wã ma wã gomda la sẽn wa wã kõsengã logr poorẽ ned fãa gũus f ma zelemde n wa n tɩ yɩɩd balama la ma haki pãnga a yɩɩda ba b sok n tõnd nabiyaamã mam ned sahaabã n sok nabiyaamã mam tara kũun n dat n kõm balamma n deng n kõ ãna nabiyaam yetɩ tɩ kõsma. T'a leb n yeele m sãn paam nindaare m kõ ãna nabiyaam yetɩ tɩ kõsma la m sãn le paame nabiyaam yetɩ kõsma na n soaba la nabiyaam yeele yaa sũma abik tɩ kõs baaba moasã rate tɩ hak rãmb sã n yaa naase ba wa hak yaa yembre tɩ ma wa hak yaa tã bala moor pʋgẽ ne tẽ wẽename tɩ m yaa m halal bɩ ka woto tɩ haram ka be ne tẽ sãmba ned y baa ye bɩ ka woto nebã tẽ sãmba ned a ba roakẽ la nebã ka tẽ sãmb ned sẽma roakẽ wã bala yẽ zã fo pʋga la. Donc ma noor yaa sẽn na zoe n zãag tɩ noorã sã yaa no-beedo a no-sõng yaa zɩlem sõng me yaa sẽn na zoe n gẽese na yel n paam n tar sẽn dabd wã. Koɛɛga wẽnna reege 25 37 62 90. Tõnd bãnga pakame m kelga moorã m tara sʋkr n na n sʋk Sek Amir Zũngrãna rat n kõ gom pãnga d tõe n kɩɩsa gomme bala yaa bãngr goam la b sẽn gomd kaane wã 25 37 62 90 maane woto tɩ na paam tõndo mosã yeelame tɩ sã n sãn ka yɛmã tẽng-dãmb tõe n dɩtame dɩl nan tɩ bẽnsã watẽ mam na n le sʋkam sʋkrẽ n paase Sek Abdlamir Zũngrãna d mim tɩ d gafare allo. Ah, yãmb yo kibare. Laafɩ. Wẽnna zĩnigi laafɩ yike laafɩ. Ami. A jek a yaa monsieur Compaoré Adam Belleville ya. D na n pʋga Sek Amir Zũngrãna tɩ f maan maan minga wa yaa wãn hal tɛ wa kambã paamda sagl sã beene paamda wub sõngbe tõnd la rogdbã meng rega paama wub sõng beene yaa wẽnna na n yoba hal tɛ wa b goma gomde a sɩka gomda tara pãnga fo sã n ned bũmbu ra maan sẽn kiir ye kõ wẽnd n kõ soaba la a kos wẽnde wẽnd sõng mam tɩ me paam yõ buudã yaa woto la wẽnd data ka ye fo sã wa yẽ ned arzɛka mam sẽn kiiri ned kamba mam sẽn kiiri a ka bũmb tar yõod ne fo a ka bũmb tar yõod ne fo zaka rãmba. I baraka 25 37 62 90 tõnd gẽegda Côte d'Ivoire dãmbãnga tɩ bala Côte d'Ivoire tɩ tẽng paooda sẽn ka rɩk tõnd wakat kãngã tõnd mim tɩ d saam-biisã yaa wʋsg n be beene tõnd me sãn paam bãmb doose yita sõm wʋsg ne do 25 37 62 90 maane woto tɩ na paam tõndo bobo gula some ket yaa gom yɛnga dɩd na nan tɩ bẽnsã rãmb watẽ d sẽn be zaman ninga pʋgã yaa zaman yaa ligd zamaana nebã wʋsg sẽn zoeta fãa gilli n digdẽ wã yaa ligdi m da rat n sʋk yãmb n ges rẽ yĩnga tõogo ligd bee sẽn ka tar yõod bɩ fo tar ligd woto tɩ nebã fãa sẽn data soaba alo aywa nebã fãa sẽn zoet n baooda soaba alo laafɩ. D pẽgda wẽnde yãmb bee zãma bʋgo. Wallay be ko mbi suuga ngene yambo ɗon direct. Wallay la wallay so haga ya songo. Fa. Foto wani wona kengene so haga tore. Mba. Wallay yamba to doa. Wallay ko datum saxna. Fa. Dat lam ko ya. Goy ka be wona ke jadu wum la tu. Dada ti ko ti ko sama ko. Ton pour la sama je nguma yam gomna. I baraka bãmb boolame n na n maan doose dɩl tɩ m dat n sʋka nebã fãa zoet n pʋgd soaba rẽ yĩnga neb n zoe n paama la yam pa mi ye rẽ yĩnga ligd beeme tõogo arzɛk bee sẽn ka tol n tar neng bɩ ne a soaba n tɩ tãag sẽn karg bɩ yuuge. Bismillahi rrahmani rrahim yaa sɩda arzɛk beeme n pa tar yõor ne a soabã la pa tar yõor ne nebã me wã a koɛɛba la arzɛk beeme n pa tar yõode arzɛk me beeme n tar yõodo wẽnd wa n maanda yɛla yiib-yiibu yaa wʋbko yaa koɛɛga bɩ ka woto yaa goabga yaa rɩtgo yaa yĩngri yaa tẽnga bɩ ka woto donc sẽn sõm me sãn be be pa sõm me n be be arzɛk sẽn yaa sõma yaa fo sẽn gẽes ne halal sore tɩ Wẽnnaam lok fo tɩ fo rɩkd halal ning Wẽnd sẽn kõ fo wã n yãbd ãdem-biisã nimbãanega n yãbd pʋg-kõor nimbãanega n yãbd kɩɩb nimbãanega la sẽn yãbd nimbãan ne nimbãanega. I gafar ke Cheikh a soaba lo wãm bɩ alo ba koy ka be nan ko ham tɩ nebã yaa tɩ d paam vẽenem bilfu tɩ na yaool lebga bãngã wã bisimla. Donc fo sãn bao ne halal sor bõe yĩng la d yetɩ d bao ne halal sorã bala zaman ning tõnd sẽn be wã nebã riga dũni wã menga n wa ka ges tɩ ãdem-biig yõora valɛɛr meng le taa ligd ning bãmb sẽn digd n gẽesdẽ wã ye nebã sãnda bala ka tɩ n gũbg nebã fãa ye tõnd mi yeta nebã ra gũbg nebã fãa ye Burkina ne burkĩmb n ket n be ka n yaa nimbãan zoɛtba n yaa manegdba la neb sãnda me n be be t'a soe tãana lengdba tɩ b baood arzɛk sẽn yaa arzɛka hal n tẽ n wa rɩk ãdem-biig yõorã t'a yaa zaalem. Ne yãmb mi wʋm tɩ mi tɩ yẽ ne t'a a rɩga tɩ zeelem kae, mi tɩ yẽ ne t'a rɩga t'a poglem bɩ a roglem ka be, tɩ yaa ne me n be rota yaang n wĩnegdẽ bɩ ka woto, tɩ sãn tɩ yãk ãdem-biis zugẽ wa, yãk ka zeelem nong wa, yãk ka bõe wa, d na n paama ligd tɩɩm. Ne ning sẽn yɛɛ sabab n wĩnig neda yella, la ne ning sẽn tɩ tʋma tʋʋmdã, Wẽnd nengb fãa zũnubã yaa yembre. Wala fo sãn maan yel-kãngã t'a soetãan sɩd bas fo, Wẽnd bas fo ne soetãan tɩ fo sɩd paam ligdã, fo na n tẽedame tɩ yaa rẽen sɩd kõ foo la. Ba fo sẽn yãk ligdã n maan to-to ka ye nafd wa. Ligd baoodame n na n dɩ ne ãdem-bi-taase, a yõoda la rẽnda. La fo sã rat n yãk yõor n bao ligdi, fo na wa paama ligdã n dɩ ne ãna rãmba. Donc a yẽgra meng sõm n bao ne sor sẽn manege. La fo sã wa paamame, ba t'a sã n yaa ne halal sore tɩ sora manege, bɩ modg n dɩka n kẽes neer pʋgẽ. La rɩk arzɛkã n sõog ne bɩ. Bala nina zamda arzɛkã n zame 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 tɩ yãmb tõe n kẽng n tɩ wĩnig ned zu-loɛɛ mengã. Ã yaa m na wa n bool yã, n na wa n gese, n na wa n gese. Fo sẽn na n maana baa yẽ t'a piiga ka maan fo baa fɩ ye. La a soetãan yaa n tar pãng ãdem-biigã zug n na n yõ beedã. A getame tɩ yẽ sã n yãk mengã yaa wa na n sɛɛme. Pʋtã yãmb sẽn sõngd ãdem-biisã, yẽ meng n paasd arzɛka barka. La Wẽnd gũud arzɛka tɩ pa sãamd ye. La Wẽnd me le paasd kam ning yãmb na wa bas ne arzɛkã, tɩ Wẽnd gũ arzɛka tɩ sãang pa kẽ ye. Bɩ ka woto. Donc n na n maana gũusgu tɩ arzɛk sẽn tar nafa, yaa fo sẽn kẽesã nafa pʋgẽ. Arzɛk ning me sẽn kẽ tɩ sãn ka kũum n ki ba tɩ b yãka, wala n da cercueil, ma b rak n da kõsengo, ma b ra parfum rãmb, ma b yet tɩ b reeg n tʋg n lʋɩ masĩn wa tʋ-yaoogã. Ka yetã pa sõma ye la pa ta ye. D maan gũusgu tɩ arzɛkã yõodã yaa tõnd sẽn vɩ ne taab dũniyã bala. Ned baa ye sẽn na na n kẽ yaoogẽ tɩ b maneg ligd ne malɛt n ninge t'a zãag n kẽ yaoogẽ. Donc n na maana gũusgu. Koay ka be 25 37 62 90 et 25 37 62 90. D na n dɩka bẽnsã wã tɩ mam la d got nebã sugr tɩ bala mam yãmba soka so-kãngã wʋsgo n yɩɩd yãmba, bala mam mengã sʋk n na n ka kolg weoogo. Da d miime tɩ sẽn get b tõnd wakat kãngã wã me wʋsg me zĩig neb sʋkre n dat bãngã wã n kẽ 25 37 62 90 wã. Tõnd tara minute. Allo, yãmb yika laafee? Yika laafee. Y be tẽn bʋgo? Tõnd be Belleville. D kelgda yãmba? Bon, mam nengẽ m dat n boon sʋkame yaa. Tɩ sẽn na tar n problème wooko la me nam na t'a wa seeka nimr me ne baama sõg ne kɔ ya wook wʋsgo. Tõnd kãã n pʋlame tɩ na n kõ yãmb seka nimro na n yaga zirẽ-beedo. Koay ka be d na n WhatsApp ye nimero beeme tɩ d na wa kõ. Bɩ pa kelgr pʋg tɩ ka le sõsga saabo 25 37 62 90 maane woto. M ra tẽedame tɩ gãnzulgrãmb na n boolame tɩ bala noor wʋsgo bʋɛ n bool na kaane. B ra wa bas maam tɩ kug-pɛɛr ned wã wẽ zãn zãn n bool maam yibe wã ka n sãam mam arzũm la sãam mam sõsgã tɩ mim tɩ gos tɩ reeg soab sã yaa n le yɩɩd gãnzulg neda. Bon, a sɩda ka wa kɔ 25 37 62 90 maane wotone tɩ na n paama tõndo tɩ d wakata yẽresda bilo tɩ tõnd me yẽresd n pʋgda na n tɩ bẽnsã wa m na n sʋka sʋkre soka sã wa paam vɩʋ bilfu n tõe n leoke ka le sõsga saaba bala yaa bũmb n be m sũurẽ. D yãam tɩ Burkina Faso tũudmã taoor dãmb fãa gill na a taaba n dɩk tõk ne tẽngã taoor dãmba n dat n yãk rasmã tãab tõre n na n kẽ gosg pʋgẽ ne Wẽnde. Wẽnd la b rat n gose, ka ned la b rat n gose ye. D zamana na tõog n gãand maan wɛɛnga tɩ yãmb tags yẽ soabã zugu tɩ dɩk wãna d waabo. Alo? Alo, yibe kibale. Laafɩ bala? Zakramba. D pẽgda Wẽnde. Ba. Wallahi tõnd be yagma. Y sõsga tolg n tam daago. Fa. La mam da rat n bõos n sokame yaa. Nina n ned n yetɩ a zagl ka reng maam wa paamd wotone wã yaa. Bʋgo? Yẽ naaga sũ-kiirẽ wã bɩ yã yã beeda la yẽngame. Yãmb yɛla wãna? Yee, nina n ned n yetɩ a zagl ka reng maam. Bon, koay kay baraka yãmb wʋm sʋkra. Bon, bisimila bɩ. Nina mi n yeelame yaa. Yaa sẽn gom tɩ loogã bala wa bala gom-kãng kẽ sokra kẽ gom-kãng pʋgẽ nina Wẽnnaam mi n loka nina t'a yetɩ zagl ka reng maam n doge, ka reng maam n doge wa rat n yetɩ fo sõng maam. Wẽnnaam sãn lok yao yaa bɩ kãsem bas wũus tooba la n dɩ bala tɩ ka yãnde. Wala Wẽnnaam lokda sẽn dat wa yaa Wẽnd n kõta yaa. Donc sãn kõ bala da maan beeme. Tõnd keta minit tãab d bõs tɩ leoke wa yãmb zoe leoka yẽnd mam sʋkrãmã sã tɩ d wa maan nebã doose tɩ d gos sore. Mam sʋka yãmb nebã sẽn dat n maan dasmã tãab gosgã yãmb tagsgã zugu. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Tõnd tagsg ne yel-kãngã a yaa bũmb sẽn yaa neere la gomdã yãgrẽ wã b ra sõma manega gomdã bala nebã mengã sõm da bee kosg pʋga ba tɩ neb me sãn da be be n ka kotẽ neb me n da be kosg pʋgã ra sõm n yeelame tɩ b na n yãka rasmã tã tɩ nebã maneg n paas Wẽnnaam kosgo bala nebã sɩng n kota Wẽnd wa bala kolkot sã wa yʋʋne yaa zugã n maas wa donc zugã sẽn ka tar laafɩ wa wĩnigame tɩ nina ne yõ fãa gill baoodã meng wa wĩnigame tɩ nebã zĩng n bee wẽnd pʋʋsg pʋga la be wẽn kosg pʋga tɩ Wẽnnaam gãneg zamaana bãane la bõe ning sẽn be be mosã a yaa tags sõngo la yaa tɩ tõnd mengã gũusd mengã la d gũus tõnd meng no-kẽndrã n paase yãmb mim tɩ zaman ning tõnd sẽn be wã tõnd dɩkda tẽngã yella n dog n taoor dãmbã wakat fãa yaa taoor dãmbã la tɩ yeela ka wẽng ye bãmb n yeel tɩ b na n zãam wã yẽ bãmb la responsable dãmbã tɩ b sõm n teese la yaa tõnd fãa gill zu-lɛɛga tẽngã ka gãe laafɩ wã nebã fãa nin-buiidã fãa gill zu-lɛɛga ka welga yaa more ka welga yaa maan-kʋʋl yaa Burkina bɛ buudã fãa zu-lɛɛga donc Burkina bɛ rãmbã fãa gilli ra be wẽnd bõosg pʋga la b na n paasa Wẽnnaam bõosgo donc ba rasmã tãabã tõnd na n baasame n wilgba ba rasmã tãabã sã n looge b paas Wẽnnaam bõosgo la b ra bas ye ned ra wa yeel tɩ rasmã tãabã sã n sɛ tõnd na n vʋʋsame wẽnd bõosg ka yaame d na taab n paas Wẽnnaam bõosg sõma tɩ yel ning be Burkina Faso wã a wa zẽk n basdo tɩ déplacer rãmbã nebã sẽn bas b ba yii n bas b tẽms n be nimbãanegã pʋgẽ ned fãa tõog n paama ba yiri la neb ninsi n paam sãn pʋgẽ gã wã tɩ sãn poagrã ye paase tɩ tẽ n gõod ve tɩ wãd sẽn dat tɩ nin-kʋʋdbã kolg yo kota wẽnd tɩ sẽn zãada bugraadã Wẽnna kãneba tɩ b roog bugraadã tɩ tẽ zamaana paam gãmb. Bon, n pa mi ka Jonathan Idbudo tõnd sẽn dɩka ned a yen paas bɩ yeelame tɩ d wʋkd wa b teedo 25 37 62 90 ka tõe n dɩk yaa ye bisimila sek yãmb koe-baasdga. Tõnd koe-baasdga n na n kõodma biisa wala d mabiigã sẽn kosã WhatsApp numéro n be tɩ b bool kɔa yẽ yaa 78 84 71 70. Nina min datame tɩ b rɩk n ning groupe tõnd tara groupe rãmbã b lagm n kree tɩ n ning beene wa sãsga woto menga b na wa koɛɛ lame n yis beene tɩ ba kelga 61 2 4 61 Aywa. Naam, la y bõasd koe-baasdga d pʋʋsda yãmb barka la d pʋʋsd doogã barka la tʋm-tʋmdb fãa gilli bõosd wẽnd tɩ wẽna yalg BF1 neb sẽn be zaman zẽes n baood wẽna loko halal arzɛka zamana ya Burkina Faso wẽna gãnega bãane d kota wẽnde keelem sẽn be neb rãmbã log tɩ wa yɩ tɩ yaa zarb bãase wẽna kõb rãmb laafɩ tar b laafɩ n kẽnda wẽna paase kota wẽnde wẽna lokd noorã laafɩ wẽna zãaga ned sẽn pa tõe tʋkre walhamdulillahi rabbil alamin. Lur ka kelem tɩ wall kelem ye kala tõnd na n yalse na n kell n della soka gom tɩ d pʋʋs taaba d gota wẽnd tɩ Wẽnnaam galgd zamaana bãane Wẽnna zãagd zamaana ne zab moolsã la ka ra to n yã wã Wẽnna kõd wakat sẽn wata y bar pʋsgo.